aswk chini condition thik sai mena chini Madam Torubala Debbarma bo khoroksa Rashtrapati Puraskar manjak. Bono koinai tei bono gwnang sir bo haino Rashtrapati Puraskar manjak. Chini sir Hemanta Kumar Jamatia tei chini jottoni se okra kuk borom gwnang Satya Ranjan Debbarma sir, bo jotono koinaiya tei Akashbani Agartala Radio Center ni B high grade ni singer Doordarshan ni bo jotono koinai borom gwnang samai phainai nongni tini je final result no sakra phaina bagwi. Tai je contestant je tikinai no koinai mung sajakma logi logi no dangsa saka phaina bagwi. Hambai. Tini chwng oro gala tei judges khlaina bagwi daityo rwjakmani bagwi chwng salsa aswk laigwi oroni o khlai laijak kha. Chwng khlainani thangthani o aswk chini Tripura rajyo o aswk kaham kaham silpi chini rokno tongo chwng sai manya. Khub kaham kaham, sabono number rinai, sabono number riya, chwng chong si manliya. Aswk khe jotono kaham rwchap kha. Aboni bagwi chwng puila chini judges ni torof theke chwng borokno paiphlaiya hambai ma yaphargra. Borok chini Tripura ni bwskang ni bagwi chini daityo nanai. Borok chini bobishyot. Chini o jagao chini ADC ni udduge sara Tripura rajyoni silpirokno anache ganache nini bolong halong para hathai hapung je silpi tongnairokno rutugwi toi phaiyani bagwi je uddog saktharmani abono chwng teibo paiphlaiya hambai ADC rokno. Tini chwng oroni o chini officially chini tabok chini principal officer rok akorok jara tongnai rok daityo prapto officially officer rok bai chwng daityo rwjak kha je 8ta June ni 40 jon silpi phainai. Ei 40 jon silpi ni bisingo chwng 15 jon no mana rwnai. Abono chwng swkangni tabok chini officially staff jara tongnai rok, bani rok borok jotono no chwng ma sakhlainai. Chwng belai khe bichar khlai kha, belai khe mane sukrubui salai kha, salaite, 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 salaigwi number nai hisab khlaite, khlaite, khlaigwi chwng kaisa jagao kwchai thang kha. Chwng 15 o bwthagwi manliya. Kwnwi baksa number kwlai kha. Hwnkhe chwng judge rok teibo bichar khlaigwi salaigwi kwnwi ni bising ba bahai khe khoroksa narwk manai ba. Aboni bagwi 15 jon ya chwng tabok 16 jon ni bumung si matoi phisio. 15 jon ni bisingo 16 jon sokphai kha ta. Hwnkhe asa khlaigo apni sok jotono khnai tongo. Chini talika rok, akorok, sab sabno tubukha bumung rok khnanai. Chwng bumung saya kho swkang jotono koinani muchungo. Nirok, nirok no ma hinnai jara silpi rok. Belai khe kaham kaham khe uddog nai phaikha, borok khub khorang kaham, tal bo gwnang, rwchapmung bo kwrwng. Baksa to oro mwsai se phuruk thangkha, mwsamung bo kwrwng. Hwnkhe nirok jotono silpi, jotono kaham perform khlai kha. Aboni bagwi chwng tobo 40 jonni bisingo 15 jon se matoi phainai ba. Hwnkhe chwng jara 16 jonni bade je bumung sajakya rok, nirok bo hamya rwchapmani ya. Tama khe borok kwbang kaham kuk khe rwchapmani bagwi borokni number kaham kwbang kuk wngkha, nirokni khe kisisa kisisa kom wngwi nirokni bumung chokhrai kha. Hai phano nirok belai khe chini sompotti, nirok chini rotno, nirok chini silpi, nirok bobishoto teibo kaham kaham, tini jara tikinairok, borok sai teibo kaham khe rwchabwi manai, karon boni bangwi bhagyo bo nango, kwpal bo nango. Kaham khe rwchabwi tongphasi, miyani simi kongra kwphai si khorang kosobwi thangkha, rwchap si manliya, khorok nwi de khorok tham le kharwi si thangkha. Kongrai kwphai khorang si paliya hwnkhe ba. Abo bhagyo bo nang, kwpal bo nang. Haini bagwi bwskango teibo kaham kuk khe rwchapmung swrwngwi borok bahaino phaipilang thung, participate khlai thung. Omo Tipra Idol to tabok chengwi rwkha, abo bisi brum brum no choliwi tongnai kha khlaigo. Hwnkhe aphuru nirok borok jara tini chokra hinairok, borok teibo ek number khe sokphaini abo saimanya. Borokni bagwi nirok sakthardi, silpi wngdi, silpi sadhona ma khlainai, sadhona khlai khe phol bo manai. Toposya khlai di. Toposya ma khlainai. Phung aikha hwnkhe rehearsal ma khlainai. Bono shraddha bai rwchapmungno ma rwchapnai. Ahai hereng pereng rwchagwi wngya. Gan tang rwchapsa swrwng khe no ahai thangwi orchestra khang grum grum rwchabwi mwsai phaimani bo wngya. Aboni bagwi sadhona ma khlainai. Chwng jara oro Rashtrapati Puraskar manai rok wngthung, jekono puraskar manai rok wngthung, borok bo bwskango chwng Rashtrapati Puraskar nanai hwnwi rwchapmung swrwngmani ya. Sadhona khlai phai. Sadhona khlaite, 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 bo ekdin rwchapmung suigo, rwchapmung sur rogo, music compose khlaigo, orchestra bo khlaikha, orchestra ya bo khlaikha, joto jagao thungwi thangwi borokno bui nukha, hamjakkha, rwngjakkha, puruskar rwkha. Abo si kok. Hwnkhe nirok bo haino tini o jagao sogwinai kha khlaigwi. Haini bagwi ang tei waisa jotono hambai rwgo. Tini chini oro bumung saklaini je chini judge ni bisingo tongnai rok, borok kisa kisa kok sana muchungkhe sathung, sakhe chini bumung saklai di. Good evening, everyone. Sanja kaham jottono. Au. Aichukni simi jugalijak jottono cherai khonai. Tai nasingjak. Belai khe hambai ma yapharo chini TTAADC ni ICA ni chini borom gwnang EM Mwchang Suhel Debbarmano, bobo khoroksa rwchapmung kwrwng, rwchapmung swi kwrwng, aboni bagwino obo hai hakchalni uansukmungno twiwi o pandano bo jugalikha, belai khe hambai bono, obo kaisa tongthok chathok simiya, obo chini phan. Music is our energy. Music is therapy. Chwng tabuk drugs, podre pod kephek phekjaknai manwi bai kubulwi tongma jorao, obo hai khe chini thinangni chwrairok rwchapmung, mwsamung, obo hai khe creativity. Jotoni bisingo no talent tongo. O talent search khlaiwi dada bo saka, bising bising ni rutugwi karimani belai khe hambai. Chini oro borom gwnang PO tongo, teibo department ni tangphang song tongbaio, alaida khai hor sal khachigwi dowi chini takhuk khoroknwi oro norok jottono sinio. Chini Apon bai Rakesh, borokno norok agi, agi phano sinio, borok tam kwrwng, borok belai khe kwrwng, borok o lamano hinjak, aboni bagwi teibo swrai swrai o lama bongni thani. Au, o bai khe sakthar khe chwng teibo kuchugo kanai, not for only our state. Chwng tam khaina nangnai, oro simiya, obo kaisa platform mankha norok. Chwng obono phataro twlangwi Tipra Idol ni jaga, India Idol to norok agino saimanjak, chini hasteo to manjakbo. Norok taibo International Idol phano norok thangmano. Norokni thani tongo. Ta uanadi, jottono kaham rwchapkha, hai phano jottono narwk maya chwng. Chwng 16 narwkmani bising norok teibo improve wngano, final o thangwi norok teibo kaham wngano chwng abo kha khlaio. Hakhe norok je oro sep manliya, kha hamyangwi nogo, bwkha hamyangwi mogwi ta thangdi, kha bachaui thangdi, abo chini kwcharmung. Norok teibo kha thonwi thangdi, phan thonwi thangdi. Chwng Tipra Idol ni second session o chwng marwknai no marwknai hwnwi phan thunwi thangdi. Obono sini norokno kwcharmung, norokno chwng aboni bagwi kha bai khuk bai koijao. Academic qualification ni logi obobo nango, oboni bagwi alaida khai jora phaiya. Chwngbo, chwng tabuk sakni kok sana kwlaio, chwng master degree khaiwi, rwchabwi, mwsawi, amswk jora tabukbo chwng senior citizen ni porebo chwng khachigwi tongkhu. Obo hai kheno nijini culture no hamjakna nangnai, teibo chaitokna nangnai, oboni bagwi pora pai swrwngnai, obtwi jorao swrwngnai amtwi phaiya, porani logi logi obobo ma swrwngnai. Chini thwio no tongo, chini rwchapmung, mwsamung, thwngmung, songmung, sungmung, joto tongo sabaiya. Norok result nasikjak, tai lok rwliya, jotono hambai nasing tongma bagwi, jotoni bagwi waisa yapha khorokdi. Hambai jotono, ang 16th number ni simi chengwi phainai, tola ni simi saka jora. Chini Ulchidok, Kokborok bai khe Ulchidok hwno. Ulchidogo tongo, chwng marks saliya oro. Marks nokni teibo barinai kha khlaio. Engineer Rangkhol, bachadi sabo. India Jamatia, Basrang Debbarma, norok stage o kisa phaidi, norokno jotono nukna muchungo. India Jamatia, Basrang Debbarma, Kosojoy Reang, Rahel Koloi, Ratna Jamatia, Sobita Debbarma, Proja Jamatia, Nomita Debbarma, Rupesh Debbarma, Bondona Noatia, Saroti Koloi, Susmita Debbarma, Shilpona Debbarma, Meheli Debbarma, Ishita Tripura. 16 dangkha. Kebo nogo da thang paikha. Priya Jamatia. Ishita Tripura, Meheli Debbarma, Shilpona Debbarma, Susmita Debbarma, Saroti Koloi, Bondona Noatia, Rupesh Debbarma, Nomita Debbarma, Mamita Deb. Dakti khaprungwi phaidi, buini sai keler kha rwchap thani bo khachigwi phaidi. All are present? Monitor, monitor, oi, monitor, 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 monitor. Oh, monitor, monitor. Taisa, taisa. Taisa, ne. Again, again. Taisa. Ang khai no Tipra Idol do. One, two, three, go! Taisa thangke. One, two, three, go! Smile. Happy dance, chabai de. Happy dance.